Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 200 000 чӑваш салтакӗ хутшӑннӑ, вӗсенчен ҫурри каялла таврӑнман. Пуҫне хунӑ чӑваш салтакӗсене чысласа Мускавра ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче асӑну каҫӗ иртӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков каласа пачӗ. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, Мускавра ҫитес эрнере питӗ пысӑк событи пулать. Мускаври иртнӗ вӑрҫӑ тӗп музейӗнче, вырӑсла каласан, Центральный музей Великой Отечественной войны на Поклонной горе пулать астӑвӑм каҫӗ. Ҫак каҫра ветерансем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак каҫра эпир кам иртнӗ вӑрҫӑра хӑйӗн пурнӑҫне пирӗн тӑван ҫӗршывшӑн хунӑ, ҫавсене пурне те аса илетпӗр. Ҫак тӗп музейра, иртнӗ вӑрҫӑ тӗп музейӗнче, Поклонный горара, книга памяти пур. Унта пӗтӗм Чӑваш Енрен тухнӑ пӗтӗм вилнӗ ҫын иртнӗ ҫав список пур. Ҫавӑнта минута молчания пулать. Тата унсӑр пуҫне Мускавра Чӑваш Енте ҫуралса ӳснӗ ветерансем пурӑнаҫҫӗ, генералсем те, вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Иртнӗ вӑрҫӑ пирки доклад пулать. Ҫавӑнпа пӗрлех иртнӗ вӑрҫӑ культурӑра та йӗр хӑварнӑ. Иртнӗ вӑрҫӑри юрӑсене аса илсе питӗ пысӑк мероприяти тӑватпӑр.